Mettre des étoiles dans les assiettes. Un chef triplement étoilé a cuisiné pour les résidents d'un EHPAD à Audange en Gironde. C'est parce que les cuisiniers de l'établissement ont gagné un concours que les pensionnaires ont eu droit à ce repas de fête. Lisa Ducazo, Sylvie Tusconet. Régis Marcon dans les cuisines de l'EHPAD des Cotonniers. Olivier, il est 10h, ça nous laisse 2 heures, la soupe est faite, allez. Un chef 3 étoiles pour un menu exceptionnel. On fait cette volaille justement farcie aux champignons avec un petit jus. On va faire un petit peu de décor dans l'assiette, chose qu'ils n'ont pas toujours le temps de le faire. On va s'amuser. En remportant un concours de cuisine, l'équipe de l'EHPAD gagne le privilège de travailler une matinée avec le chef. Un honneur pour ses cuisiniers. Travailler avec un étoilé, 3 étoiles Michelin, un Bocuse d'or, c'est quand même joli, quoi. On fait de la cuisine encore plus élaborée et plus fignolée. On approche la gastronomie. Mais il oublie de vous dire qu'il approche la gastronomie, mais la gastronomie, c'est partout. Les gestes sont minutieux, le dressage coloré et une version mixée pour s'adapter à tous les palais. Voilà, allez, voilà pour nos résidents. À la dégustation, les 80 clients du jour sont conquis. Non seulement je me régale, mais ça fait une éternité que j'avais mangé des morilles. Alors là, c'est un régal, mais c'est parfait. Faut que je sois venue au Cotonnier pour avoir un repas étoilé. Vous allez bien? Oula, je vois que vous avez l'appétit, ça fait plaisir, ça. Un repas pour mettre aussi des étoiles dans les yeux des résidents. On vous a mis un peu de vin rouge? Ah, tant mieux, tant mieux.